เพื่อนนะแจ้งเพื่อนนะครับผมจะได้ไปเช็คให้บางทียกข้ามห้องมาแล้วสัญญาณ Wi-Fi อาจจะหลุดอะไรอย่างนี้นะครับลองดูนะครับผมว่าน่าจะเข้าแล้วนะครับอันนี้เลื่อนไปไม่ได้แล้วชิดแล้วนะครับที่ซูมนะครับดู YouTube นะครับ YouTube จะมุมกว้างภาพชัดนะครับ alright yeah what is the final temperature in this problem ก็หา TF เหมือนเดิม final temperature okay let's denote it by TF right and what is TF in this problem right we เอาอันนี้ขึ้นครับเพราะว่าพื้นที่เขียนน้อยนะครับOkay same stuff yeah we still need to use the same formula okay summation of Q equals 0 alright and the first Q is the Q1 is the Q of water okay and sorry Q water is M water C water and delta T water alright mass of the water is right there 0.155 kilogram the specific heat capacity for the water is 4186 right temperature for the water delta TW delta TW will be นะครับผมเพิ่งค้นพบ Wi-Fi ของ Wi-Fi ของโรงเรียนนะก็เลยไลฟ์ให้คุณได้ไม่ต้องหัดแล้วนะครับคนที่ขาดก็ดูณเวลาเรียลไทม์ได้เลยนะครับdelta TW is the final temperature which is this one right which is unknown to us at the moment and minus the initial temperature of the water which is the 25 please use the same unit okay if you prefer Kelvin just use Kelvin all the time if you prefer degrees of Celsius just use the degrees of Celsius and delta T of gold so the final temperature of the gold should be also TG right oh sorry TF and minus TG which is this one 85 okay so TW for us here will be TF minus 25 alright and you would have Q1 okay let's talk about Q2 Q2 will be Q gold okay QG and its mass of gold C of gold delta T of gold 2 mass of gold is this one 0.255 kilogram right so 0.255 kilogram and the specific heat capacity for the gold is there any of you who can remember the specific heat for the gold okay ผมก็ไม่ได้ครับผมไม่ได้ลูกเจ้าของร้านทองครับผมจำไม่ได้แล้วโอเคgold okay you can take a look at this table and here right we are in physics we have to take the number from this column okay if you start in chemistry you have to take the value from this one okay 129 okay 129 129 joule per kilogram per degrees of Celsius or Kelvin right and delta T gold will be this one right the one that we have prepared before TF minus 85 which is quite high anyway
if we didn't compute, let me ask you in the common sense, should the final temperature be lower than 25 or in between 85 and 25 or greater than 85? Between 25 and 85 right in the common sense นะครับไม่ใช่คำนวณออกมาแล้วอุณหภูมิต่ำกว่า25หรือเกิน85นั่นคือคุณบอกตัวเองกันแล้วว่าคุณน่าจะผิดสักสเต็ปหนึ่งใช่ไหมครับ so yeah this is Q1 Q2 and we leave it in this one right it's the Q1 plus Q2 remain 0 alright so we have this one right okay let's combine all of that 0155 and 4186 TF minus 25 you have to solve this equation for TF 0255 and 129 from this value right 129 and TF minus 85 okay equal to 0 you have to solve this equation for TF okay yeah we're gonna have 0.155 4186 okay and then plus this one 0255 129 okay this one the summation here is multiplied by TF and another one is that this is negative value we are going to move to the right hand side 0155 and 4186 and times 25 plus 0255 129 and 85 right and once you solve this equation for TF you're going to have the ratio เขียนยังไงดีนี่แล้วกันนะ TF will be the ratio this thing okay okay 0155 and 4186 and 25 plus that thing 0255 and 129 and the last one 85 okay and the denominator will be only this 0155 and 4186 plus 0255 and 129 okay and leave these numbers into the calculator you're gonna get somehow the approximation โอเคไปที่เครื่องคิดเลขครับโอเคเครื่องคิดเลขคนออนไลน์ไม่มีปัญหาครับคนออนไลน์นะครับที่อินเทอร์เน็ตครับไม่รู้ครับชื่ออะไรไม่รู้ครับที่เขาบอกว่ากลุ่มเสี่ยงครับโอเค0155เตรียมเลยนะครับหารกันครับโอเค0155 times 4186 times 25 plus 0 oh no my god 0255 okay 0255 times 129 I think if I can remember properly yes and 85 in the numerator this is the numerator and we copy it to oh my god
another denoted. Remove 85. Remove 25. Okay, 2789 ดูนะครับดูนะเดี๋ยวคูณออกมานะครับ 27.895 okay. When you start from degrees of Celsius, the outcome will be also in degrees of Celsius. Let's check whether our calculation is correct or not. ผมพาคุณมั่วหรือเปล่าครับ มาดูกันครับโอ้ตัวเลขมันแปลกๆฮะผมผิดตรงไหนครับไม่รู้ iPad มาเทียบคือผมผิดใช่ไหมมันเยอะนะครับมันเฟ้อโอเค T final is 27.895แบบจะผิดกันบ้างนะเพราะว่าเขาใช้ in this calculation they just use 4190 but for us we use 4186 okay there might be a little bit difference but the difference is very minor okay 892 895 okay very pretty small all right we have this problem okay we have 3 methods okay let's talk about this problem okay this problem in this problem we have also water which is poured into bigger okay in the former example we neglect the heat property to the glass or the container but in this problem they also include the effect of the glass container okay which is called bigger okay the metal here is not gold okay it's aluminum okay mass of water is 0.4 okay mass of water is 0.4 kilogram and the initial temperature of the water is 40 it's quite hot oh my god 40 degrees of Celsius all right and here is aluminum the mass of aluminum in this scenario is 0.5 half kilo okay and the initial temperature of the aluminum is 37 degrees of Celsius okay and the glass beaker is also included in this problem 0.3 the mass of the beaker or the glass okay is 0.3 kilogram and the initial temperature of the beaker is at the room temperature which is 25 degrees of Celsius okay so what is the final temperature in this scenario นะครับเขาถามว่าอุณหภูมิสุดท้ายเมื่อโยนอลูมิเนียมนะครับลงมาในน้ำปล่อยอลูมิเนียมลงมาในน้ำไม่กระเด็นออกครับแล้วก็ก๊าซบีเกอร์ด้วยนะอุณหภูมิทั้ง3สิ่งจะต้องลงมาที่เป็นไงอีควิลิเบียมคืออะไรครับคืออุณหภูมิทั้ง3สิ่งนี้ได้แก่น้ำอลูมิเนียมแล้วก็ก๊าซกระจกเป็นไงเท่ากันโอเค equilibrium means the temperature of all these 3 stuff remain the same okay so we need one of you how many people do we need to solve this problem 1 2ใช้กี่คนดีใช้กี่คนในการแก้ปัญหานี้ครับผมจะเรนดอมมาถูกโอ้26เลยคุณก็ยืนเต็มกระดานไม่มีใครดูเลยเอากี่คน
2 คนนะครับ2 คน2 สเต็ปโอเค2 คนนะครับผู้โชคดี the good or the lucky number what is that random number under 26 again เห็นไหมครับเห็นเนาะถ้าเป็นคนอยู่ที่บ้านนี่เขาจะทำไงอ่ะเปิดกล้องทำเขียนบนฝาผนังบ้านอย่างเงี้ยนะเขาไม่มีไวท์บอร์ดเขียนบนโต๊ะแทนโอเค the lucky person is this one โอเค number 5 and the next one อีกคนนึงนะครับอีกคนนึงช่วยกันนะครับถือเครื่องคิดเลขนะครับช่วยเพื่อนคู่คิด another one is this one who is that โอเค5แล้วก็12ครับเอามา3 สิ่งอันนี้2 สิ่งผมคำนวณให้คุณดูแล้วนะครับ2 สิ่งต้องลบไหมต้องลบนะเพราะมันไม่มีพื้นที่บนกระดานแล้วครับโอเคwe need 2 people for this โอเคได้ครับตามสบายเลยครับนะผมลบนะเพราะว่ากระดานไม่ได้แบบมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมีเท่านี้ผมก็ต้องใช้พื้นที่ alright ลบนะครับเป็นคนที่มีมิตรจิตใจดีมากครับยินดีกับผู้อื่นเสมอyeah. All right. Final temperature. And I'm gonna lift it up, okay, a little bit so that you can have more space to compute. นะครับขึ้นแล้วมี3 สิ่งนะครับโอเคไหมโยนใส่ด้วยกันอุณหภูมิequilibrium states Okay, the equilibrium means the final value of the same value of the final temperature. Okay, ค่าอุณหภูมิสุดท้ายเท่ากันครับทั้ง3สสารนี้ทั้ง3เนื้อนี้นะโอเคโอเค number 5 and number 12 we are waiting for you ฮะได้ครับผมก็บอกคุณตั้งแต่ต้นเทอมแล้วตั้งแต่บทที่0แล้วครับใช่เลยครับเลือกสีได้เลยครับคุณเอาวิธีทำมาเขียนบนกระดานให้เพื่อนดูต้องทำสดนะต้องทำสดสตาร์ทจากซัมคิวเลยครับซัมคิวเท่ากับ0ซัมคิวผมทำให้ดูซัมคิวเท่ากับ0ครับ summation of q summation ก็ซิกมาไงครับ sigma q equal to 0 right and you're gonna decompose q into q1 q2 and q3 because we have 3 materials here okay and then you go into detail what is q1 what is q2 q3 mass of the first matter mass of the second matter ก็ระบุชนิดไปก็ได้ว่ามันเป็นน้ำมันเป็นบีเกอร์มันเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไหม
ใช่ไปแล้วมันอีทีตั้งไปแล้วเดลทีน้ำนะครับเดลทีน้ำคุณแจกแจงออกมาเดลทีน้ำเป็นไงเดลทีห้อยด้วยเพราะว่าเดลทีมันไม่เหมือนกันเดลทีของใครของมัน water glass and aluminum โอเคคุณก็แจกแจงเลยทีเดลที W เป็นยังไงทางฟิสิกส์มันต้องเอาไฟนอลลบอินิเชียลเสมอใช่ไหมไฟนอลเป็นอะไรจับข้างทีไม่ได้ได้ครับ delta t w ผมมองไม่เห็นครับก็เลยต้องมาทางนี้ทีไฟนอลครับทีไฟนอลไม่ได้เขียนว่าไฟนอลทีไฟนอลทีห้อยไฟนอลหรือทีเอฟก็ได้สั้นๆหมายถึงซีกขวาครับซีกขวาของคุณอ่ะคุณเขียนว่าไฟนอลมันต้องเป็นทีไม่ใช่เหรอ temperature ทีไฟนอลนั่นแหละครับเขียนเป็น T final หรือ TF ก็ได้สั้นๆนะ T น้ำเป็นยังไงโอเคมาเรื่อยๆครับมีพื้นที่อยู่ทางนี้อยู่ครับมันก็จะเยอะๆหน่อยนะครับเลขนะครับโอเค
ใช่ไหมครับ37847โอเคเดี๋ยวเช็คดูนะyeah alright 37.847โอเคมาคำนวณยิดเลยนะครับอันนี้okay now we move to the next topic which is a new one okayเดี๋ยวปากกาผมไปไหนแล้วคุณไว้ไหนตรงนี้นะครับyou have seen the way how the heat increase the temperature, right? It's called the topic of specific heat capacity, right? But here we will see another aspect of เอาผมต้องหยุดให้คุณจดไหมหรือว่าเอาหยุดก่อนก็ได้ครับมีคนจดอยู่โอเคyeah we will talk about how the heat impact the molecule structure of the matter, right? And as you know, you can observe it by eyes that there are three phases for any matter. The first one is solid, right? Which is very dense. Okay, you can see here. It's like you store bowling, okay, into a cubic box. The orientation or how the bowlings or the ball locate are very compact, okay, very close to each other. And for the liquid, each atom or each molecule have a little bit more space, okay, to move around. And in the gas case, okay, the molecules or the atom have even much greater space to move around. All right. And as you know, once they stay very close to each other, they are gonna very dense, and of course, this will have some special effect in terms of density. Right? The solid would have more density because the molecules stay very close to each other. They would have also better heat conduction, right? Heat transfer, and it is very hard to change the volume of this one, right? And it's very hard to change the shape of this one, of the solid phase. And for the liquid one, if we put the heat onto the liquid one, the molecule would have a little bit space, right, to move around. So it has better flexibility. It has less density than the solid. The heat transfer, heat conduction ability will be worse than solid too, right? And what is the next property? And in this case, if you put more heat into those structures, we are going to get more space for each molecule. And if we put heat, they are going to move very, very easily, right? So there will be more energy, and the energy here comes from the kinetic energy. You know kinetic energy, right? Kinetic energy is the product between mass and the velocity square divided by 2, right? All right. We use the phrase for three things: solid, liquid, and gas, right? We would consider first the three main phases, which include solid, liquid, and gas. Okay, solid are very dense, very close to each other. The attractive force is very strong. Particles are well packed. Okay, very close together, and those molecules cannot move easily. Okay, all they can do is only the vibration. Okay, and this explains why solids have a fixed volume and shape. Like the wood on your table, you cannot bend it. You cannot have flexibility of your wood on the table, right? Because the molecules are very well packed, are very close to each other.
Okay, and the volume, if you put the heat onto the wood of your table, they are not gonna extend, okay, or bigger, because the volume is limited the same. But for the liquids, they have a little bit more space, so particle may have enough kinetic energy to partially overcome the force of attraction between them. This can move slide around through layers, okay, and this explains why liquid can change its shape, okay. It depends on the container, the shape of your container. If your container looks like a bottle, the water will also behave as the bottle. Okay, if you pour the water into the glass, the water will change its shape to the glass shape, the cylindrical shape, something like that. Because the molecules are far from each other. Okay, but in the gas phase, particles have very much freedom, a lot of kinetic energy, because kinetic energy is 1/2 mv square, right? So they can move in any direction. Okay, if you study in the bachelor degree, it's gonna call Brownian motion. It's random, kind of random motion. Okay, gas will not have fixed volume or fixed shape. The most common material to us is water. Water would have three phases. The first one is called ice. Okay, we prefer it because it's going to cool down our body. And the typical phase is water, which at the room temperature. And in the special case, when we are cooking or you work in the power plant, we need the so-called steam, okay, which is the high temperature of the water. And the unique temperature that water turns out to be liquid, or from solid to be liquid, is called phase equilibrium, okay, or liquid to gas, or liquid to ice. Okay. The transition is called phase change, or phase transition from solid to liquid, from liquid to gas. Okay. Let's have a look at the structure like this. Okay. The red one is the molecule. Okay. Each molecule for the solid is connected by spring. Okay. It cannot be torn apart, but it has some chance to vibrate. Okay. And if you put more energy, the energy will break down the attractive force here, the spring force, and they can move easily, which is now liquid. Okay. This is called melting process. And if you take the energy out of the liquid, is called freezing process. Okay. And if you put more energy onto the liquid, you will get the gas phase. Okay, it's called boiling process. And if you take the energy out of the gas one, we call condensation or condensing process. Okay, the amount of changing from liquid to gas will be the same as the energy from gas to liquid. Okay. And there is another exception, but it happens really in nature. We may not need the solid form. Okay, it can also change from solid directly to the gas phase. Okay, is there any example to that? Any object that changes its phase from solid to the gas one? Huh? แสดงว่าไปห้องน้ำบ่อยนะครับโอเคป่ะไปห้องน้ำบ่อยโอเคครับ เห็นหน้าผมก็เลยเข้าน้ำอะไรอย่างงี้นะโอเค what else การบูนด้วยใช่ไหมokay that's the process that doesn't need to be in between during the roots as the liquid. Okay, they jump directly to gas phase. Okay. The common word is called melting. Okay, we change solid to liquid. Energy is required to melt the solid because force is born between molecules must be broken apart.
The liquid molecules can move around at comparable kinetic energies. There is no rise in temperature when once it's change its state from solid to liquid. Okay, and the special word for the heat in this process is called heat of fusion. Okay, it's denoted by the subscript F. Okay, F stands for fusion. Another one is liquid to gas. Okay, it's called boiling or evaporation. Energy is also required to vaporize the liquid because we want to break down the attractive force among those molecules. There is also no temperature change in this process. Okay, from liquid to gas. And the special name for the heat is called vaporization heat or heat of vaporization. It's denoted by the subscript V. And LV for the water is 2.26 10 to 6. Okay, and fusion heat for the water is only 3.34 10 to 5. Which one is greater? ทำให้น้ำแข็งเป็นน้ำกับทำน้ำให้เป็นน้ำแข็งกับทำน้ำให้เป็นไอน้ำอันไหนใช้ความร้อนมากกว่ากันครับทำน้ำแข็งให้เป็นน้ำกับทำน้ำให้เป็นไอน้ำอันไหนใช้ความร้อนมากกว่ากันครับทำน้ำให้เป็นไอน้ำจะใช้พลังงานมากกว่า You can see here the order of heat in vaporization is 10 to 6. The order of heat in the fusion process is 10 to 5, which is around 10 times. Okay, and the solid to gas, or it's called sublimation. We break down the body force, okay, to the gas phase. It's called sublimation, and the solid is called sublime. Okay, the corresponding heat is not vaporization, is not fusion, but rather sublimation. Okay, heat of sublimation, which is denoted by the subscript S here. Another example of the sublimation is this one. What is that? It's carbon dioxide in the solid form. Okay, if you want to be a singer, okay, on the stage in a concert, okay, someone may prepare the carbon dioxide in the liquid form for you to make to get the smoke and so on, okay, so that everything looks well. Okay, another one in the opposite way is that we have the water around us, right, in the gas form, okay, because we have humidity, right? But once the temperature drops significantly, okay, those vapor will be condensed into the solid form by skipping the liquid form. Okay, this one. ถ้าไปภาคเหนือก็จะเรียกว่าอะไรนะแม่คะนิ้งอะไรอย่างนี้ป่ะที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นน้ำแข็งแบบหนาวๆไปภาคเหนือประเทศไทยประมาณนั้นนะครับใช่ไหมหรือว่าเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เกิดเกาะตามต้นไม้ครับก็เป็นไปได้ Okay, yeah, that's the reverse process of sublimation. Okay, work is done by coercive force. Okay, when molecules are brought to together because we get energy, right? If we cool down something, right? The corresponding must be given off or dissipated to allow them to stay together. Okay, the conclusion is the following. You start from solid, and if you put the heat, it's called melting process. If you put more energy or heat to liquid, it's called vaporization. If you put more heat to the gas, it's called ionization. Okay, because in all these three phases, the atoms are still in balanced state. Okay, the electron still move around its own atom, but there is a limit. If you put more energy or heat, the atom will go away
Okay, and yeah, it's called plasma, and plasma can conduct electricity very well. Okay, because it's a kind of charge, right? And if you cool down plasma, it's called deionization. Electron get back to its location. It's called gas. And when we take the energy out of the gas, it's called condensation. Okay, and we take the energy from liquid phase to the solid phase, it's called freezing. But there is a jumping process directly from solid to gas, it's called sublimation. And if you return the gas to the solid one, it's called deposition. Okay, deposition ครับคำสวนทางกับที่ย้อนกลับของ sublimation ก็คือ deposition นะครับทำให้แก๊สไปเป็นของแข็งทันทีนะครับ deposition เหมือนกับแมคคานิกอะไรอย่างนี้นะครับ Okay, and the table of the heat of fusion is the following. It depends on what process you want. Okay, if you want to melt someone down, it's called heat of fusion. If you want to evaporize something, it's called vaporization, heat of vaporization. And as you know, water requires the melting point of the water is 273, right? It's 0 degrees of Celsius, and you need to, the ice needs the energy of 334 10 to 3. Maybe it's not clear enough. Okay, water requires 334 kilojoule per kilogram. Okay, in order to get the liquid form or molten process. Okay, and in order to get the vaporization, the vapor, we need where is that? This one, right? The melting point is 100 degrees of Celsius, or in terms of Kelvin, 373. It requires the energy of 2,256 kilojoule per kilogram. You can see that 2,000 is greater than 300, right? Okay, and this table includes so many materials, but roughly speaking, even the heavy metal, if you want to get the gas state from them, we have to put more energy, like 2,000 comparing to 88 for silver. And if you want to get the gas state of gold, you have to put the energy of 1,500 comparing to only 64 to melt the gold down to be liquid form. All right, the gas state requires much more energy. Okay, this is the table from the second book, and the change in phase change involves the change in internal energy, but no change in the temperature. So the temperature will be kept constant during this process, and the formula in order to compute the total heat to melt something or to vaporize something is Q equal to ml. It can be either positive or negative. The plus sign means we put the energy into it. The minus sign means we get the energy out of that process. Okay, it's like boiling process, okay, or melting process, and this is the condensing process. We get the energy out of that. Okay, let's consider the diagram of the water. This may be valid also for other substance. Okay, ภาษาไทยเรียกตารางนี้ว่า diagram นี้ว่าเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าห้องนู้นเขาเพิ่งพูดนะห้องนู้นผมก็เลยจำมาได้เรียกว่าวัฏฏะวัฏฏะอะไรวัฏฏะสงสารวัฏฏะภาคครับวัฏฏะภาคภาคคอควายคออาวัฏฏะภาคโอเคไหม
รูปเนี้ยสีแดงเนี้ยเรียกว่าวัฏภาคก็คือมันผ่านอะไรหลายอย่างอ่ะมันผ่านภาคนู้นภาคนี้โอเคไหมครับ Let's start with the left side. Okay, we start from the ice, which is solid state, right? So the ice, once we put the energy onto the ice, like this, we start from ice. Let's say 2 blocks. Okay, we put the flame or the energy onto that. คุณวาดรูปยังไงดีไฟแช็กอะไฟแช็กครับใครวาดรูปไฟแช็กเป็น Okay, we're gonna get flame like this. You put the heat onto ice. Okay, ไฟแช็กจับไปลนน้ำแข็งนะครับ Okay, the ice will increase its own energy. Let's say, for example, from negative 25 degrees of Celsius, it's gonna be always ice, and the temperature increases to 0 degrees of Celsius. เอาไฟมาลนตรงน้ำแข็งน้ำแข็งจะเปลี่ยนจากลบ25 องศาไปเป็นน้ำแข็ง0 องศาก่อนโอเคไหมถ้าคุณยังติดไฟแช็กลนอยู่นะครับduring this process the energy or the heat is consumed to melt the ice down. Okay, so we get the mixture between ice and water in the liquid form. Okay, mix between ice and water. And once we arrive at this point C, all the ice is melted down. We have only the liquid phase of water. If you still put the flame onto the water increases its own energy from 0 degree to 100 degrees of Celsius. But it's still in liquid form, it's still water. But if you still put the heat onto the 100 degrees of Celsius water, the water will get vaporization during this route. Okay, during this route, this process, there will be a combination of water in liquid form and the gas phase. Okay, the combination of water and gas or steam. And when it reaches this point, okay, this time, the water in liquid form is completely vaporized in the gas form, and the steam will absorb more heat from the flame, and it will increase its own energy, which is the mixture, which is the ice. Okay, from negative 30 to 0, and here's the mix between ice and water. You get a pure water, and it needs some energy for changing the water into steam, and this is the combination, the mix of water and steam. And once we reach this point, we have only steam, and the temperature increases only. Okay, yeah, that's the temperature versus energy added to 1 gram. Let's have a look at an example. มาที่ตัวอย่างแรกต่อไปอาจจะหาคนมาทำให้ดูโอเคไหม Alright นะครับอาจจะมีเรียกมานะครับถ้าเวลาพอนะครับมีคนเรียกOkay, we have a party, let's say, okay, and we're gonna drink some beverage, okay, something cool. At a party, let's say we have 6 kilograms of ice. Okay, 6 kilograms of ice. You have ice like this, okay, in cubic shape or in whatever shape. This is ice. Okay, and the initial temperature of the ice is minus 5 degrees of Celsius. Okay, minus 5 degrees of Celsius. And you drop those ices into water at okay, the cooler
here. This is the cooler that contains water. Okay, the mass of water is 30 liters. Okay, and the initial temperature of the water is at the room temperature, which is 20 degrees of Celsius. Okay, this one starts from -5 degrees of Celsius. Well, the mass of the ice is 6 kilogram. All right. And what about the mass of the water in this scenario? 30 liters. คุณซื้อน้ำขวดที่โรงอาหารเนี่ยสีฟ้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากี่ลิตรครับนี่กี่ลิตร550ถ้าขวดใหญ่เท่าไหร่ครับขวดใหญ่ 1.5 ลิตรถ้าเอาขวดนั้นไปชั่งกิโลมันจะได้กี่กิโลกรัมคุณถือของหนักเท่าไหร่ขวดใหญ่ประมาณใครยกดัมเบลบ้างขวดน้ำขวดใหญ่หนักประมาณกี่กิโลกรัม1.5 กิโลกรัมมาจากน้ำกี่ลิตรครับ1 ลิตรครึ่งสรุปน้ำ1 ลิตรหนักกี่กิโลกรัมครับ1 ลิตรหนัก 1.5 กิโลกรัมหรอ1 ลิตรก็1 กิโลกรัมใช่ป่ะง่ายๆwhat they have provided is that 30 liters here so 30 liters means 30 kilograms right the mass of the water is 30 kilogram โอเค1 ลิตรเท่ากับ1 กิโลกรัมเนาะน้ำเนาะถ้า1 ลิตรหนัก1 ตันได้ไหมไม่ได้นะไม่ใช่น้ำแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้แล้วอย่างนั้นก้อนหินหรือเหล็กหรืออะไรแล้วอย่างนั้นโอเคเราถือว่าน้ำประมาณ1 กิโลกรัมนะประมาณถ้า1 ลิตรนะครับหรือว่าครึ่งลิตรก็ครึ่งกิโลกรัมนะครับ so they want to know the final temperature once you drop the ice onto this. Okay, the ice is going to stay here, and so on. Okay, of course, the ice will be melted down in liquid form at 0 degrees of Celsius, but if there is sufficient heat, this molten water due to the ice will increase the temperature also, right? And they want to know what is the final temperature, TF. What is that? Final temperature. All right. Again, we start from the basic formula, which is sum Q remains 0, right? The summation of the heat remains the same because this is the closest area, closest environment. How many heat do we have in this process? You have to look at the table, at the diagram, what the part again here. Okay, the ice should increase its own temperature, right? This is the first process. Let's say this is Q1. Okay, and after that, the ice needs heat to melt its own particle into the liquid form. It's called Q2. Q2 is Q fusion. Okay, QF, Q fusion, because we can melt down the ice. And the second one is the third one. Sorry, is that once the ice is completely melted down as liquid form, the liquid will increase its own energy also to the final temperature. This is the Q3. Okay, QT is the heat that needs to be
absorbed by the ice, the molten water from the ice. But there is another heat, okay, which is the heat due to the water, okay, this water, the water of 30 liters or the water at the room temperature, right? So let me ask you the common sense. Should the final temperature less than 0 or greater than 20 degrees of Celsius or in between 0 and 20 degrees of Celsius? เซนส์ทั่วไปเอาคุณเทน้ำแข็ง-5 องศาลงในน้ำประมาณ30 ลิตรเยอะไหมโอ้ก็ขวดน้ำอย่างเงี้ยขวดน้ำลิตรอย่างเงี้ย30 อันนะหรือ40 อันก็เยอะเหมือนกันนะครับน้ำถือน้ำแข็งมา6 กิโลกรัมนะแล้วก็เทลงไปในน้ำปรากฏว่าน้ำเดือดปึ๊กเกิน100 องศาเป็นไม่ได้ไหมไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดได้ไหมเอาน้ำแข็งเทลงในน้ำที่มีอยู่ก่อนก็กลายเป็นน้ำแข็งด้วยเป็นไปได้ไหมไม่ได้สิ่งที่เป็นไปได้ความเป็นจริงก็คือมันจะเหลืออะไรครับมันจะเหลือน้ำแข็งก็จะละลายหมดใช่ไหมแต่ว่าอุณหภูมิมันจะถึง20เหมือนเดิมไหมไม่ถึงใช่ไหมนั่นคือคุณกะประมาณไว้ก่อนเลยนะว่า TF มันต้องอยู่แถวนั้นนะใช่ไหมครับแล้วคำนวณมาผิดคือคุณผิดอะไรสักที่ละช่วงที่คำนวณใช่ไหมครับ so we have 4 Qs 4 heats 4 moles of heat and it's equal to 0 right the first one Q1 is the heat to the ice okay the mass of the ice okay it doesn't involve molting process at all this thing the fourth amount Q of water is mass of water and C of water delta T of water ทำไมมันกระพริบผมก็ไม่ได้เปิดเป็นอะไรโอเคyeah mass of water will be we start from 30 liters right and we know that each liter costs 1 kilogram so 30 liters will be 30 kilogram right and CW will be 4186 final temperature will be also TF but the initial temperature is what is the initial temperature to this one it's 20 degrees of Celsius right here right? We start from 20 degrees Celsius the room temperature all right and now it's time to solve all of these for TF okay หมดเวลาแล้วครับหมดแล้วหรือยังเลยอีก2 นาทีก็เนี่ยครับแก้สมการเนี่ยหาค่า TF ให้ได้ทำไง so this is only the amount of number right ช่วยกดคลิกเลขด้วยนะนี้ได้อะไรนะถ้าคุณกดเร็วมันก็จะเร็วนะเซฟเวลาจะเลิกเร็วได้เนาะเท่าไหร่ครับอันนี้5ธรรมดานะลบ5ก็เป็นบวก5นะครับได้ครับ6 to 700 right ใช่ไหมครับ and 2 right and this one อันนี้ครับปริมาณนี้6 3 3 4คูณ10 ยก 3ครับ6 3 3 4 6 3 3 6จุดได้ครับ 2,400 เหรอฮะเฮ้ยจุดได้ไงมัน10 ยกอ๋อไม่เอากำลังได้ไหมจะได้ 2.004 คูณ 10 ยก 6 โอเค and this one is gonna be any term with TF right because TF is unknown variable we still need to have 25116 TF and what about thisเอา2 เลขนี้คูณกันก่อนก็ได้ครับจะได้เท่าไหร่ของ TF
3 เลขนี้คูณกันเลยใช่ไหม คุณแค่2 ตัวแรกก่อน 2 ตัวแรกนะครับเท่าไหร่นะครับ this number is 125,580 TF and minus 3 numbers โอ้ล้านเลยเหรอ 2511600 my god okay like this and you sum of them to be 0 62700 plus 2.004 times 10 to 6 and this one plus 25116 TF plus 125,580 TF minus 2511600 equals 0. So TF, the expression of TF will be, oh sorry, TF will be, you move this one right to the right hand, 2511600 minus all of this, 62700 minus 2.004 times 10 to 6 and divided by the summation of this one. Okay, 25116 plus 125,580. Okay, and then you leave it into the calculator. You're gonna get เอาครับเอาเลขกันนะครับจับหารกันจับเลขกันหารกันได้เลยครับเนี่ยพวกเนี้ยit will be ได้อะไรครับคำนวณตรงนี้ออกมาได้อ๋อเลขข้างบน44900ใช่ไหมครับ and divided by 150 and 696 and it's approximately ได้ประมาณเท่ากับ 2.9 okay 2.95 okay approximate degrees of Celsius นะครับซึ่งตรงนี้เขาคำนวณออกมาแล้วได้เท่าไหร่ได้ 3 กว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ 4186 ครับเขาใช้ 4190 นะเลขมันก็จะต่างกันไปนะครับโอเคไหมถ้าใช้ 4186 เนี่ยเราใช้ 4186 อยู่ทางนั้นเนี่ย 4186 ทั้งนั้นมันออกมา 2.95 แต่ถ้าใช้ 4190 อย่างเขาออกมา 3 กว่าๆนะครับโอเคไหมมันก็อะไรครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวกำหนดให้เลยครับว่า 4190 หรือ 4186 ในโจทย์นะครับโอเคไหมถ้าให้เป็นเคลวินใช้เคลวินได้ไหมจะต้องเปลี่ยนเป็นข้อสามเป็นเคลวินก็ได้ครับแต่เคลวินมันจะเลขเยอะนะคุณจะต้องเอาเนี่ย200 กว่าคูณกับเลขพวกนี้คุณจะเหนื่อยแต่ถ้าเป็นดีกรีเซลเซียสมันจะเลขจะน้อยหลักเดียวถ้าพวกนั้นมันจะ273 373อะไรพวกนั้นเซลเซียสก็ได้ใช่ไหมเซลเซียสตอบออกมาเป็นเซลเซียสไม่ต้องใช้เคลวินก็ได้ไม่ครับถ้าเขาถามเคลวินคำนวณเซลเซียสไปก่อนแล้วค่อยมาบวก273ตอนท้ายจะง่ายกว่าครับประมาณนั้นโอเค see you on Friday บ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยวสั่งกันบ้านเลยนะครับประมาณ latent heat ตรงนี้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนสภาวะได้แล้วนะครับอาจารย์เขียนในคอมเมนต์ให้ได้ผมต้องเขียนให้เขาจดหมายเขามาแล้วอีเมลตายแล้วผมลืมเลยได้ครับเดี๋ยวของคนนั้นอ่ะเตือนผมด้วยนะเพราะว่าจดหมายของมหาลัยมาแล้วอาจารย์ผมต้องทำในลาย
ก็บอกความสนใจของคุณว่าคุณจะเรียนอะไรครับในไลน์ใช่ไหมครับได้ครับในไลน์ครับแล้วก็คุณสนใจจะเรียนอะไรแล้วก็คุณมีความถนัดอะไรคุณผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างเนี่ยผมจะได้เขียนบอกเขาได้ถูกเพื่อว่ามันจะได้มีฟีเจอร์รายละเอียดเด่นเฉพาะตัวคุณเขาจะได้เลือกคุณไงประมาณนั้นครับแต่ถ้าบอกให้เขียนเฉยๆแต่ผมไม่รู้จักคุณเลยว่าคุณชอบอะไรมันก็จะงั้นเดี๋ยวผมส่งข้อมูลในวันนี้ได้ครับของคนนั้นผมยังไม่ได้เขียนเลยผมลืมสุกแล้วครับน่าจะได้เดี๋ยวดูให้ครับครับผมโอเคผมปิดนี้ก่อนโอเคalright นะครับปิดแล้วนะครับออนไลน์นะครับมีพิมพ์ชื่อมาไหมเอ่ยไม่พิมพ์ไม่มีเนาะก็ปิดแล้วนะครับฮะผมเป็นไม่ใช่ครับผมคน